الرحمن الرحيم Simduk liba Allah ki banda sing nang bu amuk tang di lilu batare Allah ki mamangda ai khoi gi nabi na dunia puna maksinna ngalhal biram bani mahak sem lam drabadi dunia su sem lam loi mahak sem lam bagi dunia sem lam bani thing la ba hingda Sik la bamatam da mapugi jikar bu tauradu naira singi surung dagi fangki ba nabuani ai koigi umat pumbagi sardaroi ribado Kena ai khoi na dunia da arang arakta ngauri bai khoi she dunia gi arang arak sugum ba chama jannat bu sem labani ahau ba saning da ba faj ba shining da ba kana bu lai ribanu dunia da aina nang na iman bu thamoida sidna lo sanduna amal loi na tau minasi ai khoi gi nabi na sagada ba thakada ba ramba kaya khang la duna lungbu pullaga khang bi khiba ai khoi gi nabi ni nungsiba rasul gi hajaba saktam do nungsiba rasul gi hajaba chenglo do amina gi machani Hazrat Amina gi machani do lai ran yetim moina rakhi banabi kalalo sang lab dunia bu dunia pum namaksu salai ram banabini hong lab sulo labasu Baslo labasu Allah ki zikr di tatan tausiku Allah ki bandana hai jabadani jabada nungsibini Allah na maha ki banda ai koi di gunagani ko piyo non jabam sunang tani kap jabam sunang tani ai jabam sunang tani pina bangam ba Allah na hatani kanamat laiti ai khoi gi dunia da dunia alam sin batung na sembiriba maklub li sing tarani pa sembiba ngambani namaso labaso sondra baso Allah na rijakti walande Allah bu kau thok loi si khangna tauriba nungsiba banda sing hasar gi maidan da karai da chiluni imana sukhang biroi ipana su biroi aigi sagi su ya nafsi aina chilugani माशाअल्लाह सुभान अल्लाह Alhamdulillah मैं पैसा था कदम तो था इंशाल्लाह ya se tha